saya mau mukbang makan siang ya guys, makan siang sambil ngobrol dengan kalian. Cuaca masih dingin, saya aja pakai baju 3 lapis. Ini menu saya nasi putih, ini apa ya, sop kepala ikan. Ya dagingnya sih ada, cuman saya milih kepala ikan lah, saya lebih suka kepala ikan seger ya, dingin-dingin makan sop. Yang lain sih ada, cuman menu saya hari ini sop kepala ikan. Kita makan ya. Ini ada sambal. Nampak nggak guys? Ya, nampak ya. Kita coba kuahnya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ayo mari makan. Dingin-dingin enaknya tuh makan sop, bakso, empek-empek gitu ya. Seger banget guys. Ini kalau di sini musim dingin sering masak sop, terus sopnya tuh dikasih arak ayam. Nggak usah dikunyah, tinggal serutuk. Kalau untuk masakannya, Jagung sama sopnya dibedain, kalau saya dijadiin satu. Mereka nggak suka asin, kitanya suka asin. ikannya empuk banget. Di sini kalau masak sop ikan itu ada bumbu tersendiri ya. Ini jahe, tapi dia pahit. Terus ada ini, kalau saya bilang kurmanya Taiwan. Katanya sih enak dimakan, cuma saya belum pernah coba. Tapi nggak tahu apa namanya. Itu segar. Tapi hati-hati durinya ya guys. Kalau makan ikan ini hati-hati dengan duri halusnya. Adem-adem enak. Makannya sop-sop yang berkuah-berkuah ya, seger.
Udah pada makan belum? Musim dingin kayak gini tengah malam juga lapar, tapi malas bangun. Ya bukan malas bangun sih, malas turun dari tempat tidur. Padahal nggak bisa tidur kalau lapar, tapi dimerem-meremin aja, banyak tulangnya. Biasanya makan dekat nenek, tapi neneknya lagi tidur. Ini dia jahe. Apa ini? Jahenya pahit atau jahe apa? Nggak berani makan ikan campur nasi, takut. Banyak duri kecil kan, harus hati-hati ya kalau makan pakai sop ikan. Maaf ya, habis. Bawaannya pengen makan. Jagungnya manis banget guys, pedes. Diobatin pakai sayur gambas. Alhamdulillah. Oke, sampai di sini dulu mukbang saya hari ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe, dan jangan lupa tekan tanda lonceng agar selalu dapat notifikasi jika saya mengupload video. Terima kasih banyak buat kalian selalu support channel saya. Saya sudahi video kali ini. Kita jumpa di next video selanjutnya. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.